Sawˉluꞈ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh Daˍviˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ yanˇ maw chaweh bawˆ daꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la chehˇ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ hpawˇ lo shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve ปัญหา teˇ ceuˬ le le lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ, yuˇ hkanˍ puiˉ jaˇ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, teˇ law le le ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh tawˍ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ.